Tere, mina olen Gustav ja täna teeme siis smash burgerit Eesti Pagari burgerikukli vahele. Selleks on meil vaja hakkliha ja siia ma juba hakkisin natukene sibulat. Maitsestame selle burgeri sellise veise maitseainega ja nüüd segame korralikult läbi. Ja siis teeme 2 palli sellest hakklihamassist. Purksipallid on valmis ja lähme nüüd siis meie grilli juurde. Malmplaat on ilusti kuum ja siis lömastame need. Samal ajal paneme siia kõrvale küpsema peekoni. Et lisada väheke vegetatši, panime me siia burgeri vahele väikse peedikotleti. Ja täna smash burgeri jaoks me siis kasutame Eesti Pagari burgerikukli. Nagu tavaliselt paneme siia võid, täna kasutame sürdivõid, võib ka tavalist võid kasutada, kes tahab, ja paneme need ka grilli peale. Ja meie burger ongi valmis. Kukkel on ilusti krõbeda koorikuga, aga mitte väga küpsend, nii nagu peab olema täpselt. Paneme siia alla väikse salatilehe ka, siis paneme esimese bifi, siis me paneme peekonit siia mõnusalt, teise bifi veel peale. Siis paneme vegebifi, sibulat, see on karamelliseeritud balsamikoga ja kastame kogu seda värki mõnusa barbecue kasta. Ja nüüd ongi burger valmis. Palun, ja tisu!